Чӑваш Енре интереслӗ проектсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна Раҫҫейри туризм агентствин ертӳҫи те палӑртать. Олег Сафонов Шупашкарта ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулнӑ май республика хӑнасене мӗнле шайра кӗтсе илнине хӑй курса ӗненчӗ. Тӗп хуламӑрти чи хитре вырӑнсем ӑҫта тесен пӗрисем кӳлемӗшпе Хӗрлӗ тӳреме, теприсем Атӑл хӗррине, виҫҫӗмӗшӗсем вара Амазони парка аса илӗҫ. Ҫак вырӑнсенче пулса курчӗ те Мускавран килнӗ сумлӑ хӑна. Ҫул ҫӳрев этнокомплексран пуҫланчӗ. Ҫитес ҫулта кунта Амазона Ленд аквапарк ӗҫлеме пуҫлӗ. Кӑҫал та шыва кӗме кӑмӑллакансем кунти бассейнсенче савӑнчӗҫ. Часах ачасем валли аттракционсен хули ӗҫлесе кайӗ. Пуҫтарӑннисем паянхи лару-тӑрупа паллашрӗҫ, мӗн тунине тата мӗн тумаллине палӑртрӗҫ. Ӗҫсем вӗҫленсен ҫак вырӑнсене хӑтлӑлатсан туристсен шучӗ те ӳсмелле. Атӑлӑн Мускав ҫыранӗнче те кӑҫал питӗ нумай ӗҫ тунӑ. Канмалли саксем, хывӑнса тӑхӑнмалли вырӑнсем, ҫӑвӑнмалли хатӗрсем, вылямалли лапамсем вырнаҫтарнӑ кунта. Кунпа кӑна ӗҫ вӗҫленмест-ха. Тӑватӑ ҫухрӑм ытла тӑсӑлакан Атӑл хӗрринче хӗлле те чылай халӑх пулӗ. Кунта йӗлтӗрпе ярӑнмалли ятарлӑ вырӑн, юр тӑрӑх чупакан техника валли ятарлӑ ҫулсем тата канмалли вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли майсем пулӗҫ. Федерацин туризм агентствин ертӳҫи Алексей Сафонов ҫӗнӗлӗхсемпе кӑмӑллӑ пулчӗ. Анчах та таврара сӑнав камерисем ҫителӗксӗр пулнине палӑртрӗ. Шупашкарти чи хитре вырӑнсенчен пӗри – Анне палӑкӗн таврашӗ. Вӑл Хӗрлӗ тӳремрен тата та хитререх курӑнать. Маҫтӑрсен хулине ҫитсе пынӑ май кунта та кӗрсе пӑхма кӑмӑл турӗҫ пуҫтарӑннисем. Ҫӗнӗ вырӑна куҫса килнӗ ҫуртсенче чӑвашсен ҫи-пуҫне, капӑрлӑхӗсене тата ытти асӑнмалӑх япалисене сутаҫҫӗ. Туристсем килсен, паллах, кунта кӗмесӗр каймаҫҫӗ. Мускавран килнӗ Олег Сафонов та ҫакнашкал капӑр япаласене кӑмӑлларӗ. Ҫавӑнпа та ӑна чӑваш халӑхӗнчен асӑнмалӑх парнесем пулчӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Дмитрий Ковалев, Арена Гавилян.